Sunod-sunod na pambabasto sa kababaihan ang naitala ngunya na bulan sa Naga City. Enot kani ang nangyari kang Enero 23 sa Barangay Mabolo. Kung sa insarong estudyante ang inagdakang driver kang nalunadang kaning tricycle na makipag-date sa iya. Nakuhaan inining video kang estudyante asin isinumbong sa Naga City Public Safety Office. Kung sa intulos man na nasusog kang otoridad ang sospek. So, mga tricycle driver dyan po sa Naga City. And kung hanap ng pasahero, dahil na sila mag-ibo kung ano pa man na pwedeng mag-ibo nindan sala. An insidenteng ini, sinundan kang nangyaring pambabastos naman sa sarong 16 anyos na daragita. Nahinipuan subot kang sarong napaaging motorista mantang naglalakaw ang biktima sa Gomez Street, Barangay Sabang. Matapos ang insidente, marikas man na duminulag ang sospek. Sigon kay Police Lieutenant Maria Virginia Cubales, nakakandal na ini sa kababayan urog na sa mga magurang na may aking babayi. Kaya importante nanggad na maipaabot ini sa karaman kang otoridad. Sa siring na paagi, mas marikas ining naaksyonan asin maserbing leksyon sa nagkapirang kalalakihan. Pag nagkakanda kami ng info drive, piga-advise nito na pag-arog po kayan, kaipuhan pong dai maratel ang biktima. Kaipuhan na pong makakall ng atensyon sa ibang tao. Iyan po, miski nga ni sabihin pang daiyan dyan karapot sa ibang tao na possible, halimbawa nasa sasakyan, may matabang po dyan. And report tuloy sa pinakaharaming police station. Kaya po matakot. Dugang pa niya, nga ni maibitaran ang siring ng mga insidente. Ibitaran agad ang pagsolo, urog na tuyong banggi. Bintay man na maging mapagmatsyag asin alerto. From time to time talaga, isa po, may hiling mo, ay may tulis duman, naman duman. Kaya kaipuhan lang itong biktima na dai maratel, dai mawaran, focus. Yan po. Possible na identity kang ng perpetrator. Halimbawa, kung kaya niya pong mapicturan, napalihim, and kung sasakyan, sa plate number, sa kulay kang bihikulo, madali malukit kang sa tuyang kapulisan. Nakikipagkoordinar naman ang PNP sa gabos na nasasakupan nindang barangay, nga ni makatabang ninda para sa mas maigot na seguridad. Hindi yan na pag mga alanganing oras, may poder sila, may authority sila na mag-function. Lalong-lalo sa mga minor de edad, sabi ko nga sa ilang passive victims sila. PNCICL, PNCICL sila, kung mga naghaharap po ng mga aki. Kaya ang barangay na po, continuous na sa pag-alukaan, sa pagpatupad ng first for minors. Mientras tanto, ansisay man na mapatunayan na nagkasala, maampang ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act 11313 o Same Spaces Act. Asin pwede sir na maglaog sa kasong child abuse, in kaso magkaigwaning close contact, urog na kung minor de edad ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.